salam. Salam tuh. Untuk saksikan film Disney Salam. Mulan versi live action yang akan tayang secara eksklusif di Disney Plus Hotstar mulai dari 4 Desember. Jadi kalian langsung Siapa aja tuh? dapat menyaksikan film Disney tuh? Mulan dengan pilihan audio original atau Siapa versi tuh? dubbing yang bahasa Indonesia. Kalau aku saranin sih mendingan yang versi dubbing aja yang bahasa Indonesia karena kalian bisa mendengar suara Luna Maya, Dio Yoko, dan Yuki Kato. Dan pastinya juga tanpa Wih, biaya ya kan? tambahan Bobo ya? apapun. Nah, Hmm. tapi nih sebelum menyaksikan langsung filmnya ya, secara kan masih tanggal 4 Desember. Gimana kalau kita coba tonton dulu trailer dari film Disney live action Mulan berikut. Merajuk ya? Maaf ya. Mau. You've been hiding something. Ih, nggak mau dia. I Ih, sense nggak this. mau The dia. moment I met you. Ih, kayak ribet. Ih. When they find out who you are, they will show you Salam. no mercy. Salam. Salam. But only the most true will become a great warrior. I will bring honor to us all. Disney Mulan premier eksklusif 4 Desember di Disney Plus. Oh, sayang, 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 sayang. Susana, Ya. karakter sinetron anak band.